Selamat petang dan selamat sejahtera. Kita berjumpa lagi dalam video saya. Baru-baru ini saya telah menonton satu video YouTube daripada Cikgu Aben. Aben ini asal Kedah dan dia bertugas di Sabah di kawasan Pitas kalau saya tidak silap, dan dia seorang YouTuber. Jadi saya pun sebenarnya baru nampak nih cerita pasal dikatakan orang apa itu seorang pacik dari Johor dia memaki orang Sabah. Mari kita dengar dulu sebelum kita ulas. Hello, assalamualaikum semua. Bersama saya Cikgu Aben. So, baru-baru ni kita dihadapkan dengan isu seorang warga tua ataupun seorang pakcik lah yang dikecam oleh rakyat Sabah gara-gara dia memaki habun orang Sabah berikutan kes COVID-19 meningkat di Malaysia. So, apa pendapat kamu guys? So, jom kita layan guys. So, okay guys. So, sebenarnya yang voice yang pakcik tu hantar, saya pun tak pernah dengar apa semua sebab saya di Facebook pun tiada, di YouTube pun tiada. So susahlah saya mau kasih kamu dengar apa yang dia cuba sampaikan dalam voice tu guys. Tapi yang saya rasa memang betul-betul orang tu marah lah. Dia maki orang Sabah sebab kononnya kes COVID-19 di Malaysia ni meningkat gara-gara orang Sabah. So tanpa memaksa kamu tengok sendirilah permohonan maaf pakcik ni guys. Assalamualaikum kepada warga-warga rakyat Sabah yang berada di Malaysia. Kamu berada di Johor. Saya pada 2 hari lepas, saya marah mati dengan orang Sabah. Masih ada bodoh. Hari saya banyak-banyak. Saya terlepas cakap. Saya tak pada Sabah. Tak kira di mana saya berada. Ada berada di negara Sabah ataupun berada di dalam Malaysia, terutama di Johor. Saya minta maaf banyak-banyak. Maafkan saya. Saya terlepas cakap. Saya tahu memang saya salah. Saya minta maaf banyak-banyak kepada rakyat Sabah. Dan lagi, Assalamualaikum. Minta maaf banyak pada abang-abang, adik-adik, pakcik-pakcik, kakak-kakak. Saya minta maaf banyak-banyak. Saya marah. Saya mati dia orang Sabah. Saya cakap orang Sabah bodoh. Dan saya minta maaf banyak-banyak. Dan saya, warga Sabah, saya minta maaf banyak-banyak. Saya menyesal. Saya tidak akan buat lagi. Dan saya tidak akan menghina rakyat Sabah. Dan terima kasih. Okay guys, so apa yang saya mau komen pasal ini walaupun saya bukan orang Sabah, tapi saya ada bini orang Sabah, saya ada anak berdarah Sabah. Saya pun merasa macam terpanggil untuk mengupas isu ini. Yang pertama dalam video itu Pak Cik bilang negara Sabah. Pertama Pak Cik, Sabah itu di dalam Malaysia ya. So yang kedua, damage is done, what done is done, dia sudah maki apa semua, and dia sudah minta maaf guys. So kita sebagai seorang manusia kita tidak boleh lari daripada membuat kesilapan guys. Kita bukannya perfect guys. So dia itu pun macam nampak dia pun menyesal guys sebab bila kita tengah marah kan memang kita kadang-kadang kita pun tak boleh kawal kita punya emosi, so kita keluarkan kata-kata yang kesat guys. Tapi macam mana juga benda sudah berlaku guys, banyak hati orang-orang Sabah yang sudah dilukai guys. So apa kami kamu semua sebab ini posting daripada anak Pak Cikgu sendiri guys. Jom tengok. Salam dan selamat sejahtera. Saya wakil daripada ayah saya, Wak Labib yang telah viral di grup Sabah. Pertama sekali saya mewakili ayah saya ingin mohon maaf dan semua rakyat Sabah atas kenyatakan yang dinyatakan oleh ayah saya dalam voice message WhatsApp tersebut, di mana saya percaya ramai rakyat Sabah yang marah dan tak puas hati. Saya marah ada semua tidak bertindak di luar undang-undang. Pukul ayah saya, nak impak, nak belasah, nak kerat ayah saya, panggil kucuk-kucuk, geng-geng nak cari ayah saya macam ayah saya itu pembunuh. Ayah saya hanya marah di voice message itu bukan bunuh orang pun. Ayah saya sudah tua. So faham-fahamlah. Orang tua kalau cakap memang macam tu.
Kalau kamu semua nak maki balik, okey maki, tapi jangan sampai mengubur, nak belasah, nak gerak ayah saya. Kamu bukan Tuhan atau ke polis ke nak hukum dia macam dia buat silap besar. Cuba kalau kau orang ke tempat saya, orang mencari ukut nak belasah ayah kau orang sendiri. Apa perasaan kau sebagai anak? Risau tak? Marah tak? Ayah saya bukan bunuh orang sampai kau orang nak hukum dia macam tu. Ya, saya faham rakyat Sabah marahkan ayah saya. Ya, memang salah ayah. Jadi Gitulah ceritanya, walaupun hanya secubis ataupun sedikit cerita yang disampaikan, tapi kita nampak jelas bahwa eh, di sini ada melibatkan emosi ataupun perasaan. Oke, apapun, pertama saya puji sikap Cikgu Aben, thumb up untuk Cikgu Aben, awak hang memang terbaik, hang memang oke. Dan kalau boleh selalu lah bagi komen yang begini supaya eh, dalam setiap pertelingkahan eh, perselisihan itu dapat diselesaikan dengan cara yang paling baik. Untuk Pakcik itu pula, saya melihat mungkin dia agak tertekan, mungkin ada saudara mara yang sakit karena COVID, ada kawan-kawan yang sakit karena COVID, ataupun dia sedang mengalami ketakutan yang melampau, menyebabkan dia begitu beremosi, dan sehingga mengeluarkan kata-kata yang kurang menyenangkan. Tapi apapun, sebagai manusia biasa, dalam keadaan emosi memang kita kadang-kadang terlanjur kata, terlanjur mengeluarkan kata-kata yang kurang kurang enak lah. Tapi apapun kita maafkanlah beliau sebab mungkin pada masa itu kita tidak tahu, mungkin dia sedang dalam keadaan tertekan, apalagi apabila case COVID ini meningkat dan paling mendadak di negeri Sabah. Jadi itu mungkin eh, menyebabkan beliau teremosi, keluar perasaan-perasaan. Biasalah sebagai seorang bapak, bila berlaku sesuatu di sekeliling, memang itu perasaan marah, mau menasihati orang, memang ada. Tapi apapun, eh, kita kena kawallah perasaan dan pikir sebelum kita berkata apa-apapun. Dan kepada anaknya, tabahkanlah hati, bertabahlah, dan kita harap semua ini akan eh, berlalu tanpa ada lagi yang dilukai. Semoga semuanya dalam keadaan apa nih? Saling memahami, saling mengerti apa yang berlaku, sudah berlaku. Jadi yang di hadapan kita perbaiki. Jadi untuk apa komen Cigo Aben tadi tentang pengetahuan geografi itu kena ada orang bagi tahu lah Sabah tuh di mana. Tapi itu ialah mungkin pemahaman yang didengar di sekeliling itu masing-masing lah. Kalau kita buat kajian, mungkin kita tahu apa sebenarnya yang kita cakap tentang geografi Malaysia nih. Apa yang saya mau tekankan di sini adalah kalau kita masih ingat untuk orang-orang yang berusia mungkin lahir pada ataupun dia remaja pada tahun 80-an, kita pernah apa nih diperkenalkan dengan satu dasar, yaitu dasar integrasi nasional yang diperkenalkan oleh PM kita pada masa itu ialah Tun Mahathir sendiri. Tun telah memperkenalkan dasar integrasi nasional ini untuk merapatkan, mengurangkan jurang
antara Sabah, Sarawak, dan juga Semenanjung. Jadi tujuannya supaya semua rakyat dalam negara Malaysia ini bersatu padu, saling memahami, saling mengenali antara satu dengan yang lain. Disebabkan kita ini memang dipisahkan oleh Laut Cina Selatan, jarak yang begitu besar dan memang agak sukar untuk selalu bertemu. Tapi dalam masa sekarang, pada masa sekarang sepatutnya perkara-perkara itu tak lagi jadi masalah. Sebab kalau kita lihat ramai penduduk dari rakyat Malaysia dari Sabah, dari Semenanjung ke Sabah, dari Sarawak ke Sabah, Sabah ke Sarawak, Sarawak ke Semenanjung, itu jadi satu lumrah. Kita ini sebenarnya satu Malaysia. Jadi marilah kita saling memahami. Sebelum kita bercakap, kita renung-renungkan dahulu. Jadi saya ada kawan di Semenanjung, ramai sebenarnya. Ada yang dari Negeri, Negeri 9. Jadi apone dikato naik basikal tengah hari tengah paneh. Macam salah aja sebutan. Oke, kawan saya Mantano dari Negeri 9. Ada juga kawan seorang guru, Cigo Rosma. Dia pun baru balik ke Negeri 9 setelah lebih 10 tahun, lebih 20 tahun di Sabah. Jadi ada juga kawan yang dari Kedah, dari Changlun, dari Kedoh. Hang nak pi mana? Dia sebenarnya asal kampung Ayak Hitam. Hmm, kalau apa itu lidah orang Sabah ini memang keras sedikit. Ada ramai juga kawan dari Kelate. Ah, biasa juga kecek Kelate. Kecek Kelate, biasa juga ada juga kawan yang dari Danu, Danu kita. Ah, mau cakap bahasa sebelah sana emang suka susah sedikit lah. Lidah terbelit-belit. Malumlah orang Sabah kan, lidahnya macam kalau mau cakap yang bahasa sebelah sana tuh memang agak sukar lah. Bab keras. Kami punya cara bercakap nih agak lurus lah, lurus. Bahasa Melayu baku mereka katakan begitu. Mungkin juga. Jadi untuk KW-KW, uh, Hang janganlah marah-marah kan. Kita nih satu Malaysia, tak usah marah-marah. Kita ini satu negara, satu tempat tinggal. Paling bagus adalah kita bekerja sama, jadikan kita ini satu keluarga. Kalau saya pergi Semenanjung, di Kedoh, dekat Kak Ayak Hitam tu, ataupun Kak Changlun, memang jumpa kawe. Kak Kelate, Kolak Kere, mana lagi? Memang naik basikal lah. Tengah pane, tengah hari, Kak Negeri 9. Ah, kan? Boleh juga kan? Jadi kita satu Malaysia guys. Janganlah gaduh-gaduh, kita selidik dulu sebelum cakap. Kita saling memaafkan, saling mengasihi antara satu dengan lain. Kita saling berdamai. Tak perlu marah-marah. Yang sudah lepas, kita maafkan. Kita ke hadapan, kita maju ke hadapan sebagai rakyat Malaysia. Jadi terima kasih semua. Semoga pengajaran yang lalu itu menjadi panduan kepada kita di masa hadapan untuk hidup sebagai rakyat Malaysia yang bebas, merdeka, dan maju ke hadapan. Oke, peace yo. Terima kasih semua. Peace yo.